Hurian ni Tuhan, nenolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Totok kita mandok muliate di basa-basa ni di batanang tajalo di bagasan ulutta. Talumobi di bagasa partikenon tadda roha mauletetta di mata parade roha do pikiran lahu manangin hata ni Tuhan martanya kita. Muliate mahu pasa ruan nami tuhu ali di batan nami di batana badia di batana totong mamasu-masu ngulu nami. Di bagasa tikyo Tuhan hu para dihami roha do pikiran nami lahu manangin hatam sodangi hami Tuhan asa mengatusi hami di hatami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Dita salu nakadamang do day ng hata ni Tuhan nalaw si pausurot talaw patugun haporsot ta dienek may san surat apostol ni Paulus manopot huria Korin na parjuluk bidu sada mamuka mesenaya sa plualu masoh mesa tuaya 25 serta payut ihut odo hata ni Tuhan. Ay hautodo hata taringot tu silangin di rohan yakkan na mago. Alay hagugon ni debata doi dihita na dapotan halwaw. Ay natar surat do wagohon habisuhon ni nabisuk jalah bolokon rohani parroha. Di dia ma nabisuk di dia ma si boto surak di dia ma parsinabul di tanaon daga bihautoon habisuon ni portibion di bahid debata ay mangutan habisuhon ni debata dang ditada portibion debata marhite dalam habisuhon gabi dalamod debata ma paluan akka na porsye marhite-hite jami tahautoon ay namangidutad do anggo halak Yahudi dalam mangalui habisuon do iya halak Yunani. Alay Kristus natar silang ido hujami tau kami pargasipo dui di halak Yahudi hautoon disipili begu. Alay kana tarjowi nang Yahudi nang Yunani gabi hagugun ni debata do habisun ni debata do Kristusi. Ayu bisu do hauton ni debata asa akka julmai jela gumogo do hagalem ni debata asa akka julmai ido yanggo sahana. Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus totu molo taparwaho di jama sesonarion barita-barita tumas say gudang alay dang sudi barita natajaha natabereng bui imata perhatutu alay somalna molo barita na masuk akal molo barita na bui dibereng si malolong jala molo barita na bui ima dihilala secara pribadi atau secara person murahid do ima dijalong murahid do ima dijakon nang pe baritai belum tentu masito nang pe baritai belum tentu tutu alay molo tarjalo roha do pikiran bui do ima gabi manigai nang pedang sito dihita salu na kadamang do dainam di hata ni Tuhan nasa tuhita dia pala partikyanon di pasahat apostel Paulus do sada pangajarion Tuhan lakuria Korin ima taringot parbinotuan manang habisun ni debata do habisuhon di portibio habisuhon di debata do habisun ni portibio dan sarubang maralos itu tu di dia ma paralona molo habisun ima di portibion dirimang-rimangi jala di parhatutu do iya dang adong dalanna
hamateani gabe parhitian naing paluau jol masya dosa. Alai habisun ni portibo di parhatutu do. Ia hamateani sada uhum doi dia kajol masih parjahat namar lapata songo dia. Molo nunga mate sada julma ditiki panggonggomi halak rom. Apalagi mahamatian na diparsilakon. Berarti julma na mate na diparsilakon ni ala parjahat. Ala mangulaw na sunadingkap. Jadi dung tarbarita. Dung dibaritaon akka parjamita akka apostel. Akka sisyen ni Yesus Kristus taringo hadirin ni Yesus Kristus na mate tiyaw parsilang. Jala ido perhitian ni debata paluaho julma sya dosa. Dang tarjalo rohani hala Yahudi. Jala dang diparhatutu hala Junani. Bahasa amanginang. Di bagasan turpuk jami tahun. Takasidu tarida. Pamikirion manang hadirion ni halak Yahudi. Hadirion ni halak Yahudi. Songona di bagasan ayat 22. Nasida majalo akan tadda. Aina mangido tadda do anggu halak Yahudi. Jala mangaluli habis sudo ia halak Junani. Dan di parhatutu nasida. Ia hamaten Yesus Kristus ini paluahon. Justru hamatian ni Yesus Kristus gabe sadata dadui natalu do hape Yesus nasyen Nasareti maralohon panggonggomiro. Nasidan nungamar sakka di parsita roha diala Yahudi do Yesus nampa taridahon akka tadahalongangan pamalupon akka namar sakit. Di parsita nasida ibana gabe uluan manang gabe raja di tonga-tonga di bangsoi di tonga-tonga di portibion. Alai dung mate Yesus dirajumi nasida mah. Songo julma biasa dodang tuhak kape Yesus. Halak Junani marasi musik. Diduk nasida ia hamatean iduk ujung ningolu di sudi jolma. Nah, mamerang pamikrion na dua hal ima. Di pasahat manang dijami tahon apostel Paulus ma taringot habisun ni debata. Di bagasan ayat 21 do imana madisi amangi hutun habisun ni debata. Dang ditadda portibio debata marhite dalan habisuhan. Gabi dalamo debata ma palon akana porsyai marhite jami tahaw tokon. Marhite barita silang. Marhite hamaten ni Yesus Kristus. Ido habisun di debata paluaho jolmaisyan gonggoman ni dosa. Gabe nang partoha be dosai dan dosai be mangarai jai jolma. Alai nunga ditaluhon Yesus Kristus dosai marhite-hite hamatean do marhite-hite haheyon. Dita salu na kadamang do dainang nenolongan di bagasa Yesus Kristus. Bohado hita mangarajumi hatan Tuhan na sa hita di bagasa partikyan. Parjolo sahali jami taon neng takas mengajari salu na hita asa totong taparhatutu tahaporsiay tapake bisuk na siya debata majako Jesus na mate di hapinor silang jalan na mula mangulu ido parhitian ni debata palohok kita. Ido parhitian ni debata manesa salu na dosa pa. Ido parhitian ni debata mangait tita asa gabe panean di harajaon na pinarade ni Yesus Kristus. Maka kita mau diajak supaya kita berhikmat. Hikmat kita di mana?
Hikmat kita yaitu ketika kita menerima dengan sungguh-sungguh, beriman dengan setia bahwa Kristus yang tersalib dan bangkit kembali itu merupakan cara Allah bahwa kita juga dimenangkan di dalam Dia. Barita lasni roha dosa sitonai, barita olup-olup doi. Marhite-hite hamatian nai, jala marhite-hite heun nai, gabi marulup-olup dusudinang. Jolma dipakokop ni Yesus Kristus. Tajakum memang ina. Na padua damang dinang, nelonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Di bagasa jamitaon, nang takas do, rajumatta. Ima Yesus Kristus na mate tersilangi ibana do gebedalan dihita dalan pajupang do debata dalan ima mardame do debata dalan maninggalos sude akadosatta alana Yesus Kristus do ima barita lasni roha na gabedala lasni roha dihita berarti ikon marsio mahita totong di bagasan parangolota maka porse Yesus dan adong be di bagasan ngoluta manginang aka pamikirion nasuna dingkat dan adong be di bagasan aka ulota aka ulahon na marhalo tulo mo ni rohan di bata napatulud namang dainang marhite-hite jamitaon naing takas do rajumatta ia hamatian di Yesus Kristus dia pinorsilang merupakan sesuatu yang tidak ternilai tapi yang membuat kita menjadi bernilai. Artinya seperti apa? Yesus mengorbankan segala dirinya di kayu salib. Kita tidak bisa membayarnya dengan harta, jabatan, kekayaan yang kita miliki. Dengan apapun itu tidak bisa kita balas. Nah, karena pengorbanan Yesus itu tidak bisa kita nilai dengan dunia, dengan segala yang ada pada kita. Itu membuat kita, berarti kita ini sangat-sangat berharga di hadapan Tuhan. Kita ini sangat-sangat bernilai. Kita ini sangat-sangat dihaholongi debata, diain debata, dihokop debata. Semuanya itu Yesus lakukan karena kebesaran cintanya kepada kita. Kebesaran kasihnya kepada kita. Naso hadodoan. Naso pikiran ni ajel mau. Amang inang nelonga di bagasa tuata Yesus Kristus. So ngopanipuli di bagasa jamita na sa tuita dia pala partikyan. Adong masada cerita. Adong ma sada ina na totong hampir tiap tahun roy bana tu kantor polisi. Alay haroro di inaon dada hatakangon na. Alay napatudon holong ni rohana di manto anak ko na. Anak ko di naton sada na poso na mabait inaton marsak. Di sada tiki mama kesabu-sabu ma anak ko di naton. Mama kesabu-sabu ditakup. Dung ditakup, diperiksa, diboto inator Roma imana maju pang kantor polisi. Tido iba nama aw majaminan tu anak konina. Bebas mayan konon dengan kebebasan bersyarat. Dung bebas saya hukuman bersyarat na. Barulah mamusi anak konon. Mana ko mamusenang ibana. Ditakuk musenang. Dipenjara musenang. Ro musenang inaton dengan uang tebusan. Ditubus imana mamusenang anak konon. Songonima terus ulau di anak konon. Mangarsaki. Habis masudinang arta di inaton. Pakka ditiki hatuan na pesongoni.
Di paruhan ni polisi mai mana. Di bereng mereka jejak di yang aku dinaton. Sudah puluhan kali masuk penjara. Di suku polisi ma inaton. Inang, hu bereng nunga tung mahiu inang. Ala ni pangalahu di anak komunaon. Pasob bumainang imbada manutulomona. Alay, ahado mabben inang. Sampai songoni berjibaku. Paluan anak komunan, hape anak komunan mangarsahi. Inang. Ape inang ditiki di hatuam sa sitong na. Ikomar sonang-sonang na mamangulumna. Amin ako ninaton. Dang adong sa sitong na nahubereng siya na nakobbe. Alay. Dang buy hugabusi diriku. Tungholok kido rohakku ti anak ko din na. Amang inang nga dibaga sa tuwate Diyos Kristus. Sa sitong nahita do na posoy. Ganup ari. Ganup tiki. Tunggu dekid dudusat tamaradok po ni madebata. Tarsahi. Alay sa totong dihulungi Yesus ihita. Bahkan sampai dipilihon diri na tu hita. O mabisuk na siya debata. Hulang perhatian ni debata. Yesus Kristus memilih diri na. Marhiti-hiti na dipilih Yesus Kristus diri na. Ido perhatian ni debata paluhok kita. Anini amang inang nelonga dibaga sa tuwata Yesus Kristus. Raju mi matakas parhatu tuma dibagasan roham jala tiyo magomos ia kita saluhuna nunga disesa Yesus Kristus dosata alni tahapor se Tuhani dibagasan ngulutta taulau na denggan unang be manibil hita siadala dok lomoni rohani dibata. Amen martanya kita. Muliate mahu soban roa nami tuho ali di bata nami. Di balga ni holong ni roham. Na totong makokok ngulu nami sak tu bagasan tikyon. Diajari ho kami Tuhan. Asa hutiup pami. Haluaw na dilehom mutu kami. Asa totok kami marbisuk. Mangangukko. Nang disesahudo dosa nami. Marhiti-hiti hau pinorsilang. Muliate Tuhan. Ajari kami merdalan tongon di bagasan lomoni roham. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu.